Үтүө күннэн! Эһиги Акцент биэриини көрөҕүт студияҕа суруналыыс Людмила Попова. Бары билэрбит курдук, быйыл Олоҥхо ыһыаҕа бэс ыйын 30 от ыйын маҥнайгы күннэригэр Алдан куоракка буолаары турар. Устар кыһыны быһа былырыыҥҥаттан да диэххэ сөп, Олоҥхо ыһыаҕа буолбат үһү диэн сурахтар иһиллибиттэрэ. Ол эрээри түмүгэр ыытарга быһаарыммыттара. Олоҥхо ыһыаҕа туох сылтан Алдаҥҥа ыытылларый? Быйылгы ыһыах сүрүн уратыта тугуй? Аал Луук Мас уонна Менделеев табылыыссата диэн тугуй? Бу уонна да атын ыйытыыларга хоруйдары акцент бүгүҥҥү биэриитигэр көрүөххүт. Быйылгы Олоҥхо ыһыаҕын туһунан биһиэхэ кэпсии кэллэ Саха Республикатын культуратын уонна духовнай сайдыытын министрин солбуйааччы Николай Макаров. Николай Афанасьевич, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Николай Афанасьевич, дэ үгүс ааҕааччылар даҕаны, көрөөччүлэр даҕаны ити нуучча сирдэригэр Мирнэйгэ даҕаны буолбут олоҥхо быйыл Алдаҥҥа буолар. Тоҕо итинник нуучча сиригэр ыытылларый диэн ыйыталлар. Ити туһунан быһааран биэриҥ боллар. Биһи өйдүөхпүтүн наада саха омугун культурата, фольклора, эпоһа бу биһи эрэ баайбыт буолбатах. Бу киһи сүөһү барытын баайа. Онон буола биһи культурабыт биһи эрэ көрдөрүөхтээхпит бэйэбит бэйэбитигэр ыһыахтыахтаахпыт диэн ити сыыһа өйдөбүл. Төһө кыалларынан биһи тас дойдуларга көрдөрөн, атын омук дьонноругар көрдөрөн, кинилэргэ тарҕатан киирэн бардахпытына биһиэхэ барыстаах буолуоҕа уонна культурабыт сайдыытыгар даҕаны төһүү күүс буолуоҕа диэн. Ол оннук сыаллаах соруктаах ыраах дойдуларга, холобура Мирнэйгэ буоллун, Дьааҥыга буоллун уонна Алдаҥҥа буоллун итиннэ буолуохтаах. Инникитин даҕаны итинник буола турарыгар биһи баҕара олоробут. Ото быйылгы ыһыах олох уруккулартан ураты диэн истибитим. Туох уратылардаах? Бастатан туран эппитин курдук Алдан улууһугар сахалар суохтарын кириэт. Аҕыйах билиҥҥи туругунан 2000 киһи курдук олорор диэн ахсааҥҥа бар. Ол аата буоллаҕына Алдан улууһугар олорор омуктардааҕар нууччалартан буоллун, татаардартан буоллун, украинецтартан буоллун, эбэҥкилэртэн буоллун хаам аҕыйахтара киирэр. Ол онно биһи бастыҥ көстүүбүтүн, культурабыт баайын дуолун, ыһыахпытын, олоҥхобутун көрдөрөбүт. Бу биир бастыҥ ураты көрүстүү буолар. Уонна эбиитин этиэххэ наадалаах Алдан улууһун бэйэтин сыһыарыытын манна. Сыллата биһи улуустарга ыытарбытыгар 12 сылын ыытабыт. Онно ыытыллар улуус культурата, фольклор барыта көстөр. Манна Алдан киэнэ эмиэ көстүөҕэ. Чуолаан аҕыйах ахсааннаах олохтоох омуктар культуралара, олору Нимгакаан көстүөҕэ, ити эбэҥкилэр олоҥхолоро. Нууччалар, татаардар, атын да омуктар культура барыта көстүөхтээх. Төс буоллаҕына били норуоттар доҕордоһууларын көрдөрөр биир ыһыах буолуоҕа. Концепцията оннук. Аны Аал Луук Мас били көрөөччүлэр хаама хэҥээрилэрэ Аал Луук Мас оланныгар хартыскаҕа түһэллэр. Быйыл эмиэ букатын уруккулартан улаҕаатын буолар диэбит. Итини кимнээх оҥороллоруй уонна хайдах быһыылаах буолуой? Уопсайынан эттэххэ, сыллата буолар улуустарга Аал Луук Мас бэйэтэ ураты көстүүлээх буолар. Биир Аал Луук Мас биир улууска баар Аал Луук Мастан олох майгыннаспаттар. Онон була Алдан улууһун киэнэ биллэн турар олох ураты буолуоҕа. Чуолаан туох баар Алдан сирин баайын дуолун, норуотун баайын дуолун барытын көрдөрөр буолуоҕа. Билигин көрөрбүтүнэн дьэрэкээн көрүҥнээх буолуох курдук. Тутуута бара турар. Ол аата уонна улахан помостаммакка эҥин сиртэн үүнэн тахсыаҕа. Уонна хаам улахан уратыта буолар Алдан хайыр дугар турар. Билигин Сэбэки диэн ыһыах буолуохтаах сирэ хайа үрдүгэр турар буолан, биһи туох баар тутуулар барыта очуоһу хаһан туруоруллар. Сэргэлэрбит, аал луук маспыт оҥорбута холоро улахан котлован хастылар. Онно дьэ туруораннар бу тааска туруоруллар аал луук мас буолар. Уонна биир уратынан буолар чэпчэки гыналах. Оччоҕуна олоҥхо ыһыаҕын историятыгар аан маҥнайгытын ити сиртэн үүнэн тахсар аал луук мас. Оннук, оннук. Помуос иһин туттуллубат, үрдэл иһин туттуллубат сиртэн тахсыаҕа. Олоҥхо ыһыаҕын эһиилгигэ көһөрөөрү гыналлар диэн сурахтар иһиллибиттэрэ былырыыҥҥыттан дии. Онтон ити эппитим курдук уһугар тиийэн быһаарарга ыытарга быһаарыммыттара. Туох уустуктар көрүстүгүт? Биллэн турар уустуктар уустуктар диэбэппит. Сорудахтар биһиэхэ тураллар. Опыттаах ресурско-постановочнай группа үлэлиир. Уже хаһыстаһалын олоҥхо ыһыаҕын ыытар. Онон уустуктар диэбэккэбит эрэ биһи хорулахтар тураллар, ону толоро сатыыбыт. Ол курдук кэккэ хорудахтар улуус аайы туралларын курдук турбуттара. Дьону үөрэтии, такайыы, таһаарыы, культурная программа кытыннары ити барыта биһи хорудахпыт буолар, онон ону толоробут. Биллэн турар, кэккэ кыһалҕалар үөскээбиттэрэ бу тохтуур иһин диэнинэн. Но билигин этиэхпин наада, бу рабочая группа биир да хонук үлэтин тохтоппотоҕо. Биллэн турар, онно хурдактан кырдьык психологическай суолталаах буолаллар. Кынан баран биһи үлэбитин тохтоппотохпут. Онон республика правительствота сөптөөх быһаарыны ылан тохтоппотоҕо, били биһи тохтооботохпут, ыксаабатахпыт күүс буоллун. Аны сүрүн бириис тугуй? Сүрүн бирииһи сыллата олоҥхоһуттар ылаллар. Бастыҥ олоҥхоһут массыыналыаҕа. Ол бирииһи Алдан улууһа бэйэтэ уйунар. Онон итиннэ массыынаны биһи кинилэр бэлэмнээн олороллор. Бастыҥ олоҥхоһуттар кимнээх буолбуттарай? Ийэ олоҥхоһуттар кимнээх тиийиэхтэрэй? Дьэ, 12 ийэ олоҥхоһут тиийиэҕэ. Ол курдук бастыҥ олоҥхоһут бары тиийиэхтэрэ. Олору биһи бүөбэйдээн, нидьэн аҕалаан, кыттыһыннаран, холобура араас сылларга күрэх кыайыылаахтарынан буолбуттара Валентин Исаков, Николай Егорович Баишев, билигин биһиги кэбитигэр суох. Ол курдук быйыл эмиэ бастыҥ олоҥхоһут аата ааттаныаҕа. Аны холобура биирдиилээн көрө барар дьон хайдах барыан сөбүй уонна ханна түһүөн сөбүй? Ити Алдан улууһа оройуона атын улуустартан биир уратыта диэн суола үчүгэй уонна наһаа да чугас буолбатар относительно чугастарга киирэр. Холобура Бүлүүгэ да холоотоххо, тем более Дьааҥыга холоотоххо. Онон бэйэ массыынанан барыан баҕалаах кыһалҕата суох тиийиэҕэ. 6 чаас курдугун айаннан, ити бу биэрэктэн уҥур биэрэгэ туораан уонна Алдаҥҥа дылы диэн. Биһи культурная программа кыттар улуустары, кыттар куораттан дьоннору барытын массыынанан хаачыйан илдьэбит, аҕалабыт, аһатабыт, анараа түһэрэбит. Онто, ону таһынан улуустартан барар делегациялар дьоннорун заявканнан Алданнар бэйэлэрэ көрсөллөр, аһаталлар, босхо түһэрэллэр. Ол бата организованный ыллата буолар. Биһиэхэ сорудахтарбыт буолаллар. Ону таһынан холор биирдиилээн барыан баҕарар киһи тиийдэҕинэ палаточный городок да диэн баар буолуоҕа. Үксүгэр опыт көрдөрөрүнэн дьоннор палаточный городокка түһэтэллэр. Онно туалеттаах, суунар сирдээх, аһыыр сирдээх барыта условията оҥоһуллар. Онтон дьиэҕэ хонуон баҕалаахтарга чэпчэки төлөбүргэ онно дьиэҕэ түһэриэхтэрэ. Сөп. Аны хаамай интэриэһиргээбитим тус бэйэм экскурсия тэриллэр эбит Алдантан Томмокко диэри поеһынан. Ити туһунан кылгастык кэпсиирин. Ити олоҥхо ыһыахтарын биир политиката буолар. Биир биһи үлэбит хайысхата буолар. Ол аата тиийбит ыалдьыт улуус туһунан, олоҥхо ыһыаҕын хаһаайын туһунан барытын билэн барыахтаах диэн. Онон Алдаҥҥа биллэн турар үрдэ интэриэһинэй дойду. Алдаҥҥа дьыбатах киһи элбэх. Онон онно алданнар манна да кэлбэтэхтэрэ элбэх курдук. Ол иһин төһө кыалларын биһи экспедициялары, экскурсиялары тэрийэбит. Интэриэһинэй музейдаахтар, памятниктардаахтар, айылҕа памятниктар эмиэ бааллар. Били хайар хайалаах дойду буолан, онно арыйда атын биологическай ресурсалаах, сир баайа хостонор сирдэрдээх, ону барытын биһи төһө кыалларынан дьоҥҥо арыйаатыахпыт. Экскурсия наһаа үчүгэй. Төһө элбэх киһи тиийиэ диэн сабаҕалыыгыт? Сыллата биһи прогноз оҥоробут, онтон сиэттэрэммит олорор сирбитин, аһыыр сирбитин суоттуубут. Онно көрдөххө, хүббэ, хүббэ 5 тыһыынча кэрдэнэ тиийэ дии саныыбыт. Ити Бүлүү, Бүлүүгэ оччо киһи сылдьыбыта. Билиҥҥи туругунан хаам элбэх олоҥхо ыһыаҕар сылдьыбыт ыалдьыттаах Хаҥалас улууһа 45 тыһыынча диэн, онтон аҕыйах буолуоҕа диэн кэтэһэбит. Бүгүҥҥүтэ хүббэһэттэ улуус делегацияларын ыытаары олорор. Биллэн турар, хаам улахан делегациялаах Хаҥалас улууһа 105 киһилээх, Уус Алдан улууһа элбэх киһилээх барыахтара. Онон тэ хүрбэ хүрбэ 5 тыһыынча киһини кэтэһэбит. Ону таһынан атын регионнартан эмиэ Атын регионнартан билиҥҥи туругунан Бурятияттан эбэҥкилэр делегациялар кэлэбит диэн эттилэр. Хабаровскайтан эбэҥкилэр кэлиэхтэрэ. Амурскай областан эмиэ делегация кэлээри кэлэрин кэтэһэбит. Ыҥырыы барбыта ону таһынан Монголияҕа, Кытай Народнай Республикатыгар, атын субъектарга аҕыйах сааннаах омуктар олорор субъектарыгар барыларыгар кэлиитэ барбыт. Онон биирдиилээн заявкаларын биэрэн эрэллэр, онон кэлэллэргэ кинилэргэ түсөргө бэлэмнэнэн эрэбит. Олох сэргэх ыһыах, доҕордоһуу ыһыаҕа буолаары турар эбит. Оннук буолуохтаах. Николай Афанасьевич, сэргэх биэриҥ иһин махтанабыт. Эһиги акцент биэриини көрдүгүт, көрсүөххэ диэри.